Kan daw biktu kan biakmi kan Pathian i min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Bethel Tipil Khrihfabu chung i rianṭuantu lutlai pastor thawk in kan pastor nan dihlak cungah siseh, chungtel upa nan dihlak cungah le kan fale kan naule nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh i a hlei in van tiah khin phun dang pi hun lo i kan mino kan pastor sia peng cungah siseh, cun kan mino hna nan cung zongah lunglawmhnak ka ngei ti kha hun langhter chap ka duh. A sunglawi tukmi kum khat ah voikhat caan nan hrihmi nan hun ka voh ve i zahan ah chun zanlei suimilam 2 tiang cawnnak kan ngei i kanmah le si tawk te cun kan lungdi a riam ko ti kha kan ruah. Sihmanhsehlaw a ngaitu nih zeitin dik an hun cohlan ti tu kha cu hun hngalh dih awk a ṭha lo i kan lung aa lawm taktak. Tlangtar zong nan thiam tuk tiah ka ti hna. A ruang cu Khrihfabu cawlcanghnak ah hin thlarau lei lawng kan kal hi a ṭha lo tiah ka ti duhnak a si lo nain minung cu Pathian nih a kan ser tikah taksa thinlung thlarau in a kan sermi kan si bantukin a lamkip in kan ṭhan ah hin i theihthiamnak le Khrihfabu cawlcanghnak zongah a ngan a dam khun ti kha keimah nih ka pom vemi a si caah tlang a kan tarpiakmi cu pumpak ṭhanchonak ti ka si. Caan aa tet khawt deuh ca tu ah khan duhning tuk in cun caan kan hun hmang kho lo na tein a tlangpi cun kan hman khawh ko ti te zong kha langhter ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzing ah mino Sunday a si bantukin nan caan hman ning hi zohchunh awk tlak taktak nan si. Vawlei cungah zei thil paoh kan tuah tikah timhtuahnak ṭha kan ngeihmi hi kan ṭhanchonak pakhat a si ti kha kei cu ka pom lengmangmi a si caah nan timhtuahnak a ṭhami sining nih hin kan nun tampi a kan cawmken ko ti zong kha langhter ka duh i caan nan hmannak vialte ah upat hmaizahnak zong kan ngei ti te kha langhter ka duh. Tuchun hi Bawipa zanriah hman ni le caan a si. Mi zeimaw cu thawngṭha kan vun chim cang lai ti bak khin ih khin nan van i tim i mitkuh thawt phun khin nan i lai. Khakha cu nanmah le nan lungthin i thleh ning cio in si ko seh law. Tuchun ni ruah zong cu hun sur pah i hi bantuk ni khua hi mitkuh a thaw ngaingai i sihmanhsehlaw minung hi kan duh taktak ko ahcun Kawl holh kan chim cun kan sei unsa taktak ahcun kan hriau cu kha cu kanmah tein kan lungthin i thleh ko na si, i thlek ko na si ti kha langhter ka duh. Tuzingka caan ah tlangtar ah i thim ka duhmi Bible cu kan zapi kan hngalh lengmangmi Psalm number 130 caang 7nak. Bawipa cu a dawtnak kha a fek i mitlanh kha a duh zungzalmi a si caah maw Israel amah cu i bochan ko. Bawipa cu a dawtnak kha a fek i mitlanh kha a duh zungzalmi a si caah maw Israel amah cu i bochan ko. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi tlangtar cu ruahchannak ti kha tlangtar ka duhmi a si. Tulio kan sining kan tonmi zohchih buin hi tlangtar te hi ka hun i thimnak te zong a si. A hlei in tuchun caan i mino hna nih kum khat voi khat te caan sunglawi nan hun hrihmi nan ngeihmi mino Sunday a si bantuk in ruahchannak kan timi te hi kan mino hna zong nih a hlei deuh tein fak deuh tein ruat khun hna usih ti kha ka duh caah ka hun i charmi kha a si. Minung kan nunnak ah a biapi taktakmi cu ruahchannak nun ngeih a si ti cu el awk ṭhalo a si. Sihmanhsehlaw ruahchannak kan ngeihnak dingah hin a kan phelhtu thil an rak um lengmang. A kan dawnkhantu thil le kan lungput a ṭhawn lonak dingah kan nun a eitu rungrul hi a um lengmang. Cucu el awk a ṭha lomi a si. Vawleicung ah Baibal lei thiamtu mi tampi nih hi ruahchannak a phelhtu thil hi an rak kawl ve tikah tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw caan chungah a kalmi kan si caah tuzingka caan ah pathum te hi thazaang i lak dingin hun char ka duh. A pakhatnak ah ruahchannak kan ngeihnak ding ah hin zei nih dah kan nun a phelh ti si ahcun ṭihnak kan timi le lunghrinhnak nih hin kan nun a phelh. Cucu el awk a ṭha bak lomi a si. A pahnihnak ah lungzornak kan timi thadernak kan timi mah le mah i zoh tikah ka si kho lo ti lungput nih hin kan nun ah ruahchannak nun kar kan hlannak ah kan ke tha a phelh ṭheo tawn. A pathumnak ah Pathian nih bia a kan kamhmi kan philh ṭheo caah hin kan ruahchannak hi a rak tlaumi a rak lo ṭheo tawn. Cu pathum cu a tawinak in thazaang i lak dingin char ka duhmi a si. A pakhatnak ah kan ruahchannak a kan phelhtu sining cu lunghrinhnak a si lo le ṭihnak ti kha el awk a ṭha lomi a si. Cu lila cu ka hun ṭhen ṭhan. Kei hi thawngṭha ka chim tikah a dotdot te chim khi ka uar ngaingai. Cucu a dotdot tein hun char ṭhan ka duh i a kan ṭihtertu, lung a kan hrinhtertu thil an um lila. Cu hna cu a tlangpin tampi an um ko lai natein pathum tein char ka duh i a pakhatnak ah a cang rih lomi a ra lai dingmi thil sining kan ruahnak nih hin a kan ṭihter ṭheo. Atu chin cu facang man a kai tuk kaw facang zong cu a phun aa khat cio lo i a fak deuhmi phun hi ka pelh lo a si cun singkhat le thong sawm nga phan cang ti kha kan nih lei ah cun cucu si nan nih lei zeitluk dah si ti kha ka hngal lo. Facang man a kai, chiti pan a kai, ei awk din awk ko hmanh ah a ra lai dingmi sining kan ruah tikah kan thin a phang i kan ṭih. Cucu minung sinak he el awk a ṭha lomi a si an ti. Cu lawng hmanh si loin thaizing ah rak rat a ra lai dingmi kong ah hin zeitindah kan fale hna an ṭhut dir lai? Cacawnnak kong ah nu le pa tampi kan lu a lin cang, kan thluak a lin cang. Khuazei ah dah sian kan kaiter hna lai i zeitindah a si lai ti kan ruahnak nih hin kan nunnak ah ṭihnak in a kan khahter. Cucu el awk a ṭha lomi a si. Cucaah a ra lai dingmi sining kan ruah chung tuknak nih hin ṭihnak lam ah a kan hruai ti hi el awk a ṭha lomi a si. A pahnihnak ah zeidah kan nun ah hin a um ṭheo i a kan ṭihter ti si ahcun nihin ni kan pawngkam i a cangmi thil sining nih hin kan nun ah ṭihnak in a kan khahter. Cucu el awk a ṭha lomi si tampi ka chim ti lai lo. Bom van theih deuh ah mi zei maw cu ka ti ṭheo tawn cawnpiaknak a kal ah hin nan mino deuh cu ka duale hna ti zong cu kan va ti i ka duale hna van ruat ve hna usih. Nan nih te le cawbuk i bom a puah dawk a pi daw ta hrawng ummi minung tluk kan i tim cu ṭih lo ding ka tinak a si bak lo nain kan ṭih luan tuknak nih kan nun hi a therter caan tam tuk um. Kan khup hi a ther i dir kho lo in a kan tuah. Cucu va um rih seh. Pathian rianṭuantu aa timi pastor tampi nunnak hrimhrim ah dakaw kan nun zoh ah midang caah a dirtertu minung si loin mi ṭihtertu dirhmun ah kan khup a ther caan tam tuk um cu ti ka chim ṭheo tawn. Nihin ni ah kan pawngkam a cangmi thil kan ruah tikah ṭih lo awk cu a ṭha hrimhrim lo. Cucu kan nunnak ah a kan ṭihtertu thil an rak si ṭheo tawn. Kan pawngkam ah a cangmi sining nih hin kan nun hi tam tuk a hip tikah, a dolh tikah cu nih cun therphang in a kan umter ti kha el awk a ṭha lomi a si. A pathumnak ah a fiang lomi kan nunnak kong nih hin kan nun hi a ṭihter. Vawlei ah kan ṭih bikmi ah aa telmi cu pum i ṭhennak hna hi an rak si. Thih ṭian ma a fak deuh nun ṭian ti hi kan mino pawl in hal hna usih zeitin dik nan phit hnga? Nun ṭian nan ti men lai aw nan nih nih cun. Nunnak ah a kan liamtak cangmi kan nu le kan pa tampi an um cang. Kan fale hna a kan liamtak cangmi kan unau chungah tampi an um. Thih ṭian nih a fah tuk ve bantukin nung na bu i ṭian zong hi zeitluk in dah a fah ti kha kan hngalh dihmi a si. Vawlei cungah zeitik ah dah kan thih te lai, zeitik ah dah kan nun kan i ṭhen te lai, zeitik ah khin dah ngaihchiatnak le lungkuainak kan ton te lai ti a fiang rih lomi kong ah hin ṭihnak kan ngei ti kha cucu el awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak a ngan tuknak cu cu vialte hi ka fale hna nih an ton dih lai ti hi a hngalh cia dih caah Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak ah cun vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah cu kan ṭihmi vialte kha Pathian nih kan ton dingmi a rak hngalh cia dih cang. A phi cu kan pe hlah sehlaw cu kan mawh lo tiah kan ti hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt tuknak cu cu vialte kan ton dingmi vialte ah a phi a kan pek cia cang. Cucu zeidang si loin amah nih a kan teipiak cangmi vawlei ah hin a sungmi dirhmun ah dir si loin teitu dirhmun i dir ding kha Bawipa nih ruahchannak nun a kan pekmi si. Cu nun cu nihin ni na nunpi taktak ve lo, kaa nunpi taktak lo ahcun na khup a ther peng ko lai. Crusade ka kalnak zongah ka chim ṭheumi ka nolh ta ko le ka siaherh tuk caah tuchun ni lai live zong nan vun thlah rua ka phung chimmi live in a ngaimi zong tampi nan um ko lai nain ka nolh ṭhan ta ko le ka duh tuk caah mi zeimaw cu kan khup hi a ther ṭheu tawn ee tiah kan hawipa pakhat nih ca a ṭial my day ah. Khup a ther lengmangmi minung hi zei bantuk dah an si tiah cun Bawipa hmai ah a khup aa bil lomi hna hi thil poi bang an ton tikah an khup zeitik hmanh ah a fek kho lo a ti. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah nun tak in khup aa bil i Bawipa he pehtlaihnak nun fek a ngeihmi hna nun hi zeitik hmanh ah harsatnak an ton tikah an khup a ther bal lo ti. Hallelujah. Cu tluk in kan nunnak ah kan therphan lio ah kan lungre theih lio ah kan khup fek tein a kan tlaitu cu amah Bawipa lawnglawng a si caah nihin ni ah a ra dingmi kong ah siseh na pawngkam a cangmi kong ah le na fian rih lomi thil kong ah hin hrambunh si loin a kan daw biktu Bawipa nun tu ah hram kan bunhnak nih hin kan ṭihphannak nakin ruahchannak lei ah kar kan hlanpi seh ti kha a dot khatnak ah chim ka duh. A dot hnihnak ah lungthadernak kan ngei ṭheo tawn. Minung hi lungthadernak kan ngei ṭheo tawn. Zahan ah mino cawnpiaknak ah ka hun telhmi cu self motivation ti kha si. Mah le mah thazaang i pek thiam peng a hau. Cu bantuk thazaang kan i peknak ah hin ka tuah kho lo timi kha cerep bak in ah ding ti kha hloh ding ti kha zahan zongah tampi kan i ceih mai mi a si. Mi tampi kan nunnak ah hin kan minung sinak kan sinak rup in khua kan ruah tik ah ka si kho lo ti hi a phi kan chuah lengmang. Ka tuah kho lai lo ti hi a phi kan chuah peng. Cucu khelkhat cun kan mawh bak lo. Zei ruang ah mi zei maw cu catang ah hawi kan tluk lo kho men. Mi zei maw cu vawlei cung chaw le va ah ei awk din awk ko hmanh ah fak tuk in rian hrang ṭuan in nikhat ei ding ca hmanh ah aa harh tukmi kan tam tuk. Thaizing ah zeidah ka ei lai tiah lungre a theimi kan tam tuk i hawi lawh cu chim lo kanmah tein lungzornak a ngeimi tampi kan um. Mi zei maw ve cu kan thazaang a der tuk caah vawlei cung zawtfahnak nih kan nun a den tuk caah kei cu hawi ka lo lo ee tiah lungthadernak nih kan nun hi a nenh lengmang. Lungthadernak kan timi hi tampi lakah a hlei tein vun nolh chap ka duhmi cu mino hna ca a hlei in hite hi chim ka duh. Tu lio ah mino hna kan chunmang a tlin rih lo caah mui chupchap ah a kalmi bantuk in kan um. Hi bantuk sining ah hin lungtha a kan dertertu sining ah aa telmi cu a pakhatnak ah kan chunmang kha kan hei fian lomi le kan hei phanh khawh rih lomi a maw chialmalmi sining nih khin kan nun ah thadernak a kan pek a ti. Atun bia i hal u silaw kan mino tampi a lungzormi an tam tuk cang. Mah le mah lungzor ruangah nun hmanh ka huam ti lo a timi kan mino an tam tuk cang. Nan mawh hrimhrim lo. Zei ruangah minung kan nunnak ah kan i tinhmi kan chunmang phanhnak dingah a cawlcangmi le a tlimi minung kan rak si ṭheo tawn. Chunmang kan thlau a si ahcun ee an ti. Lungthadernak hi zei ruangah dah a chuah ti si ahcun an ti. Mi zeimaw cu chunmang a ngei lomi tampi chunmang ngei lo bantuk kan um tikah kanmah ruahnak le kanmah sining ah khan kan nun kha kan chia kho ti lo an ti. Midang kanmah na an thil a ti kho deuhmi sining ah kan nun hram kan bunh tikah hin kan idea ning zong in kan kal kho ti lo. Keimah duh ning pi zong khan ka kal kho ti lo, a fian zong kaa fiang ti lo. Cu bantuk sining ah midang idea ning in kan kal lengmang tikah hin a donghnak cu mi nih hipmi sining ah kan um. Minung hi mi nih an kan hip tuk tikah hin a donghnak ah cun an kut tang ah kan um ti bantuk lungput kan ngeih caah lung thadernak kan ngei ṭheo tawn. Zeihmanh san ka tlai ti lo ti lungput a chuak. Cucaah nihin ni ah lungtha a kan dertertu sining hi kan chunmang a tlau ding bantuk i a ummi sining kha a si ti kha kan hngalh a hau. Sinain kan fian dingmi cu hmuitinhmi pakhat cu kan ngeih hrimhrim a hau. Vawlei cungah reality kan timi hi kan thlen khawh lomi nihin ni a cangmi sining ah hin zeitindah ka dir lai ti tu kha kan ruah bak cu a hau. Mi teimami le a puitlingmi nun a ngeimi hna hi harsatnak an tonmi sining nih a dolh beh bal hna lo ti kha chim ka duh. Cu bantuk harsatnak tonmi chungah zeitindah ka ṭhawn khawh lai ti tu kha an dir lengmang. An ruahnak, an lungput zeitik hmanh ah a der bal lo ti kha cucu thazaang i lak ding in chim ka duh. Cucaah na hmuitinhmi te kha thlau lo tein ngei ko. Cucu ni khatkhat ah a si kho lai ti ruahchannak na ngeih ding kha a biapi tuk ti te kha a phi hun pek chih ka duh. Brain Tracy timi nih hin a chimmi bia ka duh tukmi cu a awngmin mi minung awngmin timi hi Kawl nih a van khen tuk i thil pakhat ah a tei ki teinak a hmumi minung pawl hi a ti nu an si zongah pa an si zongah chunmang nganpi a ngeimi minung an si peng a ti. Ka hun nolh ṭhan lai. Teinak a hmumi minung paohpaoh nih hin chunmang nganpi an ngeih peng ti kha kan hngalh hau. William Carey kan hngalh lengmangmi a si. India ram ah mission rian a ṭuanmi vawlei tuanbia nih vawlei tuanbia ah philh awk a ṭha lomi kan pa pakhat a si. Pathian caah thil lian nganpi kha ṭuan law thil lian nganpi kha i ruahchan ve a ti. Thil hmete a ti bak lo. Thil lian nganpi kha i ruahchan law Bawipa caah zeitluk in dah ka pek ve lai ti kha na nunnak ah thlau ve hlah a ti. Mino hna, nizan zongah kan chim cang. Kan i dawh bik lio caan hi mi zeimaw nih cun kan i ṭam i dawh tein thil kan i hruk i lai thil phunphun kan i hruk caan hi an tah khawh men asinain tampi nih thlarau lei i tahnak ahcun biakinn chungah nan um lio caan Pathian ram kauhnak ca nan i pek i pangpar cu biakinn chungah kan chiah tikah aa dawh tuk bantukin Pathian sunpar lianngannak caah le kan miphun hawi ca i nan dir lio caan hi nan i dawh bik caan a si ti zong kha a karlak te ah tanh ta ka duh. Cucaah teinak a hmumi minung nun ah hin aa thlau lo, a thlau awk a ṭha lomi cu chunmang nganpi an ngei peng ti si. Kan nu le kan pa zong hi kan upa cang ti ruah hi kei cu a si awk si lo ka ti. Kan fale caah chunmang nganpi menh hna usih. Kan techin fapar ca tiang khi chunmang ngan, nganpi a manmi, a ngeimi nu le pa Khrihfabu kan si ding kha biapi taktakmi a si. A pahnihnak ah zei nih dah kan lung thazaang a kan derter ṭheo tawn ti cun negative mental attitude tiah Mirang nih an ti. Thil hi a ṭhat lonak lei pang i ruah, a chiatnak lei pang i hmuhnak nih khan kan lung a zawrter ṭheo tawn an ti. Khrihfabu kan i ṭhennak a ruang hi keimah nih PhD dissertation ah ka ṭialmi a si. Hi canpi khi kan ṭial i ka ca book binding kan tuah hin sia pek nih hin tampi a ka bawmh. Logo khi kan si an ṭazaih khi benh dih a si, ka thiam lo computer ṭha tein. Cucu ca kan ṭialmi ah cun Laitlang hi zei ruang ah dah Khrihfabu kan i ṭhen ti kha research ka tuah, hlathlainak ka tuah i ka kheng dih lai lo na tein a ruang aa telmi lakah ṭhen awk a ṭha lomi cu zei ruang ah dah kan i ṭhen? A pakhatnak ah doctrinal factor an ti. Doctrine kan i khah lo ruang kan i ṭhen, cucu el awk a ṭha bak lomi si. Doctrine i khah ve lo cun ya naa ṭhen ti awk a ṭha lo. Ziah ma cucun na um ti kha a ti awk a ṭha bak lo. Cucu pakhatnak ah aa telmi a si. A pahnihnak ah ṭhen awk a ṭha lomi cu khawngsawng kan duh tuk ruangah kan i ṭhen. Hruaitu kan duh tuk ruangah Laimi bu a dirhmi tam tuk kan um. Lai zong kei cu ka chim peng ko. Baptist pastor ah hin vai ka cian pa e cheukhat ca cun tapung ka lo cu. US kan kal ah ṭawhlai ye pastor tiah DC ah pakhat pa nih a ka ti. Ma cucu ruah awk ngaingai si ka ti. Baptist pastor ah tupung phun in caan cun ka um nain a dikmi cu kan chim ngam hau ka ti. Pastor nih a dikmi kan chim lo ahcun nan chim ngamnak ding lam dah um lo cu. Zei ruangah dah bu kan i ṭhen ti ahcun khawngsawng hruaitu kan i cuh ruangah a si. Mi zeimaw cu pastor hi ti tuk hna hlah u an ti zei ruangah te cu Pathian nih chiti thuhmi hna an si ti e pakhat pa nih aa thawh i ei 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 Pathian nih chiti thuh hna ti te nan ruah dih an chung nih chiti in thuhmi si khi tin ti chim duhmi cu caan tampi ah pastor kan ṭuannak zong ah hin bias timi a chunglei in rungrul rak eitu thil tampi um caan um cu chim ka duhmi cu Khrihfabu kan i ṭhennak a ruang hi a ruang tampi lakah aa telmi cu hruaitu si kan duh ca a si. Lutlai pastor van thim lo paoh i Khrihfabu chuah cu a ṭhangmi zumtu nun si bal lo. Thlarau ram ah kan ṭhang kan ti tikah hin bu chuah lawng te khi kan mitthlam ah cuang hlah seh ti ka duh. Atu hi Laitlang ah kan buai ngaingai. Hmaithla hi Pathian nih a rem a ti ahcun Buanlung ah crusade kal ding ka si. An buai cang tu hi. Bu chuahnak kong rumro buai si cang. Caan tampi ah kan chuahnak a ruang hi i fian set loin kan vaivuanh ruang zong ah dawk rak tampi cu kan ni ṭhennak a ruang kha tampi ka chim ti lai lo. Cu te pahnih cu langhter ka duh. Cucaah nihin ni ah Khrihfabu kan ṭhutdirnak Khrihfabu chungah pastor te kan i pehtlaihnak ah le tunai ka chim kha cu ti ti tiah pastor vialte tinak kha si hrim lo mu mi zei maw cu ti bak nan lak ve pastor vialte ruah dih i zeihmanh rel lo ti kha ka chim duhmi si hrim lo mi zei maw pastor te kan i pehtlaih kho lo ka tinak si lo an yuta tuk thil van timi khaih ning paoh in a dolhmi zumtu an tam tuk chim ning paoh in a dolhmi zumtu an tam tuk tikah caan tampi ah kan hawikom mi zei maw Pathian rianṭuantu aa timi mi zei maw cu biachim holh rel an thiam tuk ve tikah cun an uar tuk hna i an pastor zei rel lo in an cawnpiaktu a min ka chim cu phundang pi lo sual le maw cawnpiaktu zeimawzat kha an duh tuk nak hna ruangah kan nutung no pawl ka ti peng hna i ralring u ka ti. Kan nutung no pawl na pastor na dawt thleng loin na va na upat loin na dawt thleng loin zarhkhat a rami cawnpiaktu va dawt tuk zong khi tim hlah. Zei ruangah na va hmanh ṭha tein na dawt loin na pastor hmanh ṭha tein dawt ṭung lo i chikkhat a rami va dawt tuk zong kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si lai tiah ka zum lo. Chim duhmi cu midang kha dawt lo ding ka tinak si lo, na va zong kha daw upat, nan pastor zong kha dawt, thih ri nun ri aan dawtu hna hi nan pastor dawkaw an si cu ti hi ka chim peng. Mi zeimaw nih cun ni thawh rih kan pastor pawl an piang thar lo. An hrin ṭhan lo kan ti rih. Hrin ṭhan kan tah ning cang hi caan tampi a puan tuk ti zong hi hngalh a hau. Crusade si lo caah kha vial siseh. Hrin ṭhan kong kan sin piah kan chim cu a tam tuk caah chim duhmi cu kan nutung no cheukhat khuate lei ah lai lei lei ah kan pastor le kan vale zei rel loin zarhkhat a rami van lami van emotional feeling lungthin hun cawlcanghnak diriamhnak i hun ta nih cawnpiaktu i van i fut tukmi nun kha cu cu kan i ralrin a hau. Kan pale cheukhat pawl upa pawl cheukhat zong hi cawter nih zei an ti hramno duh an ti va kha cawter nih hramno duh tik tikah ter hi upa deuh ter timi word ka chimmi khi phundang van ruah loin kan pale upa lei pawl hi singkar nan ti cu nan buai vek cu. Zei kong dang ah cun chim hi nan huam lem lo. Thawngṭha chim kong chim zongah um amen nan ti ko cheukhat cu nan zei ke pei lo. Singkar van ti cu nan mit nan van au i kei cu cu nu te kha ka van duh pah ai. Ma kha kha singkar nan duhmi van au piak lo cun crusade kai lo ding phun in nan i tuah. Cucu kan nunnak si awk si lo. Caan tampi in capo biatak ka ti ṭheo na cu Jesuh Khrih nak an singkar nan duh deuh rua ka ti. Singkar kha ka nam neh ka chim bia si lo. A zeidah pakhatnak ah kan chiah lai ti kan i fian a haumi ka chim duhnak a si. Cucaah nihin ni ah Khrihfabu chung i kan ṭhutdirnak ah hin pastor te cung i kan hmuh dan, member cung i kan hmuh dan, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah a ṭha lo lei pang lawng tein na ruah ahcun na Khrihfabu chung zongah naa nuam lai lo. A tak le ngaingai lo cun pastor kan bia bak lo hi. Minung kan bia bak lo hi. Kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si. Cucu kan biak cah kan nun taktak in kan biak awk a si ti tu hi kan chiah ding cucu a rak biapi deuhmi a si. Nihin ni ah na taksaram kong zongah hin na zawtfahnak rumro le na thadernak rumro le kan thadernak rumro kan zoh ahcun thadernak nih khan a kan nenh chin lai, kan i hliphuak kho lai lo. Minung taksa sinak lawngte kan zoh ahcun ka si kho lo ti hi a phi kan chuah. Sihmanhsehlaw Bawipa he kan kal ṭi ahcun a si kho lo timi pakhat hmanh um lo. Biaceih Biaceihtu Bible kan rel ah khan Gideon le a ralkap nih Midian ralkap pawl an doh hna ah khan kan hngalh lengmang mi a si. Cucu ral thong 30 le thong hnih bakin Pathian nih a ṭhum a ṭhum a ṭhumhter i 300 bakin an doh khah. Zei ruangah Pathian nih ral teinak aan petu hna cu keimah ka si ti dawk hngalhter a duh hna cu. Caan tampi ah amount kan timi le quantity kan timi ayi a tuat in minung hi kan tang lengmang cu. Kan rak mawh ve lo Laimi hi ayi a chinnak an ayi tuat ah kan tang fawn. Kei cu ka ti lengmang kan fale an fim cawnnak ah hin ayi a tuatnak an ayi chin ah hin tan deuh ding zong hi a biapi tuk ti ka chim peng. Mi zeimaw hi peng hna seh law an tei kho hnga lo. Sihmanhsehlaw kha lio i annih nih an hmuitinh cu an milurel tlawmnak ah khan si loin milurel vialte na an a tam deuh bi Bawipa ṭhawnnak tu ah khan a si. Cucaah cu nun he miphunpi teinak kar kan hlannak zongah kar kan hlan ding kha hun chim ka duh. A pathumnak ah a luan ciami sining nih hin kan lungtha a kan derter ṭheo tawn a ti. Past painful memories a ti. A luan ciami sining ah minung hi fahnak tampi a ngeimi kan um ko lai. Mi zeimaw tuanbia cu rel awk a tlak lomi zong kan um ko lai. Mi nih hnonmi le mi nih zei rel lomi zong kan um kho men ko. Cu nih cun mi hmai ah dir ngam loin zakzum in a kan tuah caan um ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a sual liomi nu kha Judah phung in cun thilak in lung in cheh ding a si natein minu na sualnak cu kan ngaihthiam sihmanhsehlaw a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Nihin ni ah kan sualnak vialte a kan ngaithiam dihtu cu minung an si lo, Pathian a si. Amah belte sual len beh kha Bawipa nih a kan sianhmi a si bal lo. Na hnulei na sining nih na ke na kehleng in in phelh hlah seh, ka kehleng in ka phelh hlah seh ti ka ka duh. Lot nupi cu Sodom le Gomorrah a sunpa a lianngan a ngan tuk i vancung mi hmang in Pathian nih dir con hlah u hi Sodom le Gomorrah cu an sual tuk caah mei in hrawh ding ti kha a hngalhter hna. An van tli ve ko natein nu kan ti cu ti kha cu ka chim lai lo. Amah a zumhnak le a ruahnak si ko. A sia herh tuk i Sodom le Gomorrah cu ka van zoh ta le a ti a hnulei aa her bak ah ci tatung ah aa cang ti kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. Na hnulei sining nih na ka hleng aan phelh peng i a luan ciami na lungfahnak, na sualnak, kan sualnak nih thongthlak bantukin a kan thlak peng a si ahcun kan i hliphuak kho lai lo. Zeitluk hmanh in sualnak thong i kan tlak zongah, lungretheihnak thong i kan tlak zongah, lungkuainak thong i kan tlak zongah, mi nih cohlan lomi thong i kan tlak zongah, Bawipa nih luatnak a kan pek dih cang ti kha i fiang hna usih. Biatak nih cun aan luatter lai a kan ti cu biatak cu amah Bawipa Jesuh Khrih lila a si. Nihin ni ah na ton ciami sining nih ka ton ciami sining nih ka hleng a kan phelh peng lo ding a biapi tuk. Hla hlabu ah kan sak lengmang kha philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo tiah a ti. Kan sualnak kan philh khawh lomi nih a kan ṭihter peng ding si ding ah Bawipa hi vailam cungah a thi bak lo. Cu vialte in kan i hliphuak ding dirhmun ah kan dir khawhnak dingah Jesuh Khrih a fak bikmi vailam tahnak ah nangmah le keimah ca a thi ti philh hna hlah usih. Cucaah midang kan pehtlaih tik hna zongah kanmah nih bia ceih lengmang hna hlah usih. Bia a ceihtu cu Bawipa um ko ti fiang hna usih. Minung hi biaceihtu kan tam tuk cu. Member pawl hi ṭaya tu ci nan lawh dih caan tam tuk um. Pastor phung kan chim hin bia nan kan ceih cu mi zeimaw nih cun nan thiam tuk i bawlung chuih cu a zohtu in thiam deuh an ti bantuk hin a chimtu nain nan thiam deuh caan na tampi um. Bia zong hi pastor zong hi kanmah nih ceih tuk duh hna hlah usih. Member zong hi ceih tuk duh hna hlah usih. Kei cu ka ti ko kan cung i thil ṭhalo an tuah tikah hin bia va ceih tuk len hi ka rian zong si lo ka ti. A dik lo ahcun a dik lo ningin Bawipa nih bia a ceih te lai ti hi ka zumh bak. Cacun kan i pehtlaihnak ah ka lungfahnak an tuahmi caan tampi um ve ko minung kan si caah kan mitthli a kan tlaktertu minung an tampi ve ko nain bia ka ceih bal hna lo. Bawipa nih a phi hi a ngeih dihmi si caah tuanbia vialte a tlai dihtu Bawipa tu nih kan tuanbia vialte aa cinken dih ti ka philh bak lo. Zeicaah Bawipa Pathian cu dingthlu lairel Pathian si. Tuanbia vialte cungah nawl ngei biktu cu Pathian a si, minung kan si bal lo. Minung hi caan zeimawzat cu a langmi te kan lo cu. Caan tampi ah dinlonak a tuahmi minung, ṭhatlonak a tuahmi minung hna hi a rum khunmi an lawh caan tampi um. Vawlei thluachuah tiah kan tahmi an co khunmi khi a lawh caan tampi um na tein a dih a dongh tiang cucu co khawh a si bal lo. Techin fapar tiang Bawipa thluachuah a comi hna nun cu an nun ah aa thupmi Bawipa duhning in a rak nungmi hna nun nih an comi theitlai a si ti kha philh hna hlah usih. George Bernard Shaw nih a timi cu minung hi a ti a luan ciami sining char ṭhan lengmang ding ah hin sermi kan si lo i a ra laimi kong ca tu ah ṭuanvo a ngeitu minung kan si ti a ti. Cucaah cun a ra laimi kong i kan pernak ding ah hin kar kan hlannak ding ah hin a luan ciami sining ah hin rak foih in um lengmang hna hlah usih ti te kha ca a ṭialmi kan nun ah hun chiah chih ding ka duhmi si. A donghnak bik cem te ah Pathian nih bia a kan kamhmi kan philh lengmang ruangah ruahchannak a rak tlau ṭheo tawn. Joshua dal khat ca nganak ah Joshua sinah Pathian nih a hngalhtermi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti kha a si. Kan umpi lai i ti kha a hngalhtermi a si. Nihin ni ah kan nungak pawl nih nan duh bikmi bia he naa dawh tuk ti si kho men. Si hnga ma? Silole kan duh bik dawtu an duhmi nan crush mi minung nih kan dawt bik naa dawh bik ti hi kan duh bik si kho men. Phungchim ah hin kan thiam na lo lo zongah na phungchim ṭha tuk ti ahcun kan i lunghmuih dom cu. Amah belte pakhat pa cun ti Reverend Dr. Cung Lian Hup kha siapa Hup kha na phungchim ṭha tuk tiah ti na ṭha tuk na ti le ka chimmi cu van chim ca zeidah a ṭhatnak te ti ka hngal ti lo ti ti. Mah bantuk zong cu kan rak um pah ve. Phungchim i a ṭhat pek ṭhat lo peng ah a ṭha nan ti cun kan lungchung tein kan i lunghmuih pa cu amah belte thangṭhat si loin fak kip cu i zumh lo a hau. Fak timi cu a ṭha lomi biafang si. Thangṭhat tu kha cu a ṭhami a si. Pathian nih bia a kan kamhmi hi kan philh lo a hau taktakmi a si. Kan nungak pawl caan tampi ah naa dawh bik, na thiam bik, dawtu nih kan dawt bik ti hi kan duh bikmi bia a si kho men. Upa kan si zongah na ṭhawng tuk kan nu le kan pa pawl hi an ti. Kan fale pawl ca maw ka pelh sual hnga ma dik. Pehtlaihnak a ṭhami cu bia nan ruah hna tikah an nungak lio an i dawhnak kong kha va ceihpi hna un ti. An tlanval lio i san kahnak kong va ceihpi hna an in dawt tuk na le ti si ko. Cu bantuk tu le cu an dawt tuk hna an ti, an dawt khun hna an ti. An tlanval lio le an no lio caan i an thil ti khawhnak kan van ti tikah an i lawm tuk. A dan cu kan i dang kho men. Sinain vawlei cungah bia tampi lakah John Wesley, Methodist founder pa nih a chimmi ka duh tukmi cu vawlei cungah bia tampi le bia ṭha le bia thlum thlum a um i cu vialte lakah a ṭha bikmi cu Bawipa nih kaan kaltak bal hna lo, zeitik hmanh ah kaan kaltak bal hna lo i kaan umpi peng hna tiah a kan timi bia hi a si tiah a ti. Nihin ni ah kan harsatnak zeitluk hmanh in ngan ko hmanh sehlaw a kan kaltak bal lotu Bawipa kan pawng ah um peng ti philh hna hlah usih. Kanmah lawng kan um rua tiah kan i ruat cu minung sinak in kanmah lawng kan um lo. Thlarau in Bawipa nih a kan umpi peng ti philh hna hlah usih. Cucaah zeitluk hmanh in na pawngkam ah linhsatnak a um ko zongah a kan dirpitu Bawipa nih a kan umpinak nih kan nun hi a ṭhawnter peng kha a hau. Cucaah ruahchannak hi ngei ko hna usih. Kan ruahchannak maw thlau citcet lai u cih. Si. A donghnak bik hi he pehtlai in voikhat cu Normal Vincent timi nih ca a ṭialmi te khi ka rel i ka duh tuk. Ka hawipa pakhat hi a ti zawtnak khi a ngaih zong khi aa fiang sasai lo na a dam pah lo i sibawi sin ah aa va pia a ti. Cu sibawi sin ah aa va piah tikah cun medical check up timi kha a tuah thluahmah i a phi a result a thi result le a lakmi pawl in a van chimh i a chimhmi cu kha mirang cu an piat tuk kaw vel hlei thiam hna lah kaw na nun ding caan hi tlawm tuk lawng a tang cang ti a ti an ti. Hmai ṭhalo lung nuam lo ngai khin a hun chimh ti. Cu tikah mizaw pa nih cun ar ko in a zoh i a khuaruah cu har tuk i cuti si ahcun saya sibawipa ruahchannak ka ngei ti ma tiah a ti an ti. Biahal ve zong cu a thiam ve. Cu sibawipa cu miphun dang tuk a si. Pathian pehtlaihnak a fek tuk in a rak ngeimi sibawi a rak si. A lehmi ka duh tukmi cu aw a ti ruahchannak kan timi cu nangmah nih na ngeih a si ahcun ruahchannak na ngei a ti. Asinatein medical check up ning in cun ruahchannak na ngei bak lo ti khi si ko cu. Asinatein nangmah nih ruahchannak na ngeih ko a si ahcun ruahchannak na ngei ko a ti. Mah nih cun rian a ṭuan tuk i a ṭin an ti a ṭin i lam aa chok i cu lio cu March, April, May hrawng a hun chuah ka a khi ramkung cheukhat ramdang cu US ram i a cangmi si an thingkung tete an vun corh lio caan te ka si a zau i khua ruat ti si ya mi khi khi thingkung khi season a lei in ya ti u tu a lei in aa thleng i a caan ah cun thinghnah tete kha an ṭil a caan ah cun an hun corh an ṭil an corh bantuk in cucu a khuaruahhar pei a si hi. Pathian khuaruahhar a thil tinak thil sermi vialte cung i aa phuannak hi khuaruahhar pei a si hi. Cucu keimah nunnak zong he aa khat ve ko cu ta ti kha khua a ruat a si. Ka takpum sining zong hi cu thingkung ramkung aa thlen bantukin ka dam lonak hi i thlen khawh i a thar te corh khawh a si ko ti kha a ruat an ti. Cuticun a ummi caan zeimawzat a um i a zumhnak bak ah hram a bunh i a zawtnak ah khan fast ah a nun a chia lo. A pakhatnak ah a chia bak lo. Aa chiahmi cu a ruahchannak kha number pakhatnak ah a chiah. Cuticun a ummi caan zeimawzat a rauh tikah sizung ahcun a va kal ṭhan i sibawipa nih a vun check ahcun a khuaruah a har tuk i nangmah hi na zawtnak zeihmanh a um ti lo, na dam cang tiah a ti. Nihin ni ah kan ruahchannak hi a tlau lo ko ahcun midammi kan si peng ti philh hna hlah usih. Na ruahchannak a tlau tu ahcun na dam ti lo, na zaw bak cang ti hi i philh lo a hau. Pathian nih minung a kan ser tikah hin a ti Norman Vincent nih a chimmi cu Pathian nih minung a kan ser tikah hin kan chuah bak in thazaang ṭhawng ngei hna seh tiin a kan sermi kan si a ti. Lungzornak ngeih dingin a kan sermi minung kan si lo a ti. Cucu kan nunpi chih rih dingah hngalh dingah a biapi taktakmi a si. Dr. Sarah Jordan timi hi Boston ah hin Lahei Clinic ah a ṭuanmi si a chimmi cu nifatin te kan thinlung le kan ruahnak hi a thurmi vialte hi lu kan i ṭawl i kan i thianh bantuk i kan i kholh bantuk in kan i thianh peng a hau ti. Kan thluak a thurtertu, kan thinlung a damter lotu vialte kha luṭawlnak in kan lu kan i ṭawl i kan thianh bantuk in Pathian bia in kan i thianh peng ve lengmang a hau ti a ti. Bawipa bia dah ti lo na thianh khawhnak lam um lo ka thianh khawhnak lam um lo. Martin Luther King Jr. Vawleicung a min thang taktakmi activist an timi Baptist pastor US ram ah a ṭuanmi pa nih a chimmi a fak bikmi le a dih a donghnak lungrawhnak kan timi hi kan cohlan awk a si ko ti. Mi zeimaw cu kan lung a dong tuk i kan lungrawhnak a dih donghnak bak a phan. Asinain kan philh ve lo dingmi cu a dong lomi ruahchannak kha kan thlau awk a si lo tiah a ti. Nihin ni ah kan lungrawhnak hi a tam tuk kho men sihmanhsehlaw cu nak nakin a ngan deuhmi cu a dong lomi ruahchannak a um ko ti kha kan nun ah ruat hna usih law nan tlangtar bantukin Pathian thlarau ṭhawnnak cu kan teinak a si caah nifatinte kan nun ah kan nun a thurtertu le kan nun ruahchannak in a kan phelhtu Satan rianṭuannak kan ral vialte kha Bawipa Pathian thlarau ṭhawnnak in tei i tim ko hna usih. Kan ruahchannak hi Bawipa chia dih ko hna usih. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.